Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, e ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua, i te mau poʻipoʻi atoʻa, i te mau mahana atoʻa e hōroʻa faʻahou mai i te mahana ʻāpī nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻaʻau i tāna ʻohipa i te roaraʻa o te mahana. Nō reira, ʻoutou tē pārahi nei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. Nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. E ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te roro uira, te Facebook, e ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faufaʻa, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi e terā vāhi, ʻia maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. Mā te ʻore e haʻamoʻe atoʻa tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here e pārahi nei i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. E rotopū ia tātou te taeaʻe Fredo, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na, Alu. Tae noa atu i Papi Willie. E, ʻia ora na. E tae noa atu ia Lea, tō tātou haʻapaʻo pitopito, ʻia ora na. E tae noa atu i Tioti, ʻia maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i te pū, te reo, te tiʻaturiraʻa. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e ani tātou i tō tātou taeaʻe ia Fredo, ʻia ʻōmua mai tā tātou haʻapiʻiraʻa. Te Atua mana hope, i te raʻi ʻo Iehova, haʻamāuruuru faʻahou nei mātou ia ʻoe i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi i roto i teie vāhi, mai roto atu i teie pū haʻapurororaʻa i tā ʻoe parau. ʻUa rahi nō mātou, nō te mea ʻua tiʻa ia ʻoe, fānaʻo faʻahou ia mātou i te parau nō te ora. E tae noa atu atoʻa i tō ʻoe Vārua ʻo tē arataʻi ia mātou, tae mai i teie hora mātou e heheu ai i tā ʻoe parau. Arataʻi rā ʻoe ia mātou i teie taime mai te ʻōmuaraʻa e tae atu ia mātou i te taime mātou e faʻaoti ai. Mā te haʻamaitaʻi mai ʻoe ia rātou atoʻa tē faʻaroʻo mai ra, ʻo rātou atoʻa tē pārahi ra i roto i te mau fare maʻi, i roto i te fare o te nūnaʻa i Nuʻutānia, Tātutu, tō Raʻiātea e tae noa atu i tō Nuʻuhiva. ʻIa maitaʻi mātou i roto ia ʻoe, i roto i tō ʻoe here faito ʻore, mā te haʻamaitaʻi mai ʻoe i tō ʻoe mau tāvini, ʻia ora mātou i roto i te roaraʻa o teie mahana, i roto i teie parau tā mātou tuatāpapa i roto i te hōʻē hora, e hau atu e faʻaʻohipa atu e mātou i roto i tō mātou oraraʻa. Haʻamaitaʻi mai ia mātou, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. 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 E faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, tē faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, teie te nūmera niuniu, 49 45 59 e 60, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo turu i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa. Inanahi nei, e hiʻo mai tātou te perofeta Ezekiela, i roto i te haʻapiʻiraʻa, e te tohuraʻa, e te piʻiraʻa a te perofeta Ezekiela, ʻua hōroʻahia mai te hiʻoraʻa nō Totoma, hōroʻahia mai te hiʻoraʻa nō te nūnaʻa Iuta, e muri mai, e hiʻohia mai na tātou te parau nō niʻa iho i te mau ʻorometua, e ʻorometua mau arataʻi maitaʻi, mau arataʻi haʻapaʻo maitaʻi, ʻaore rā te mau ʻorometua ʻaita e haʻapaʻo maitaʻi. Nō reira, i mua i teie piʻiraʻa tā te perofeta Ezekiela, te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō te arataʻiraʻa ia tātou i niʻa iho i teie mau haʻapiʻiraʻa nā tātou i rave mai inanahi nei? ʻOia, nā mua roa, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, taeaʻe Willie. E tae noa atu hoʻi i te tumu parau hoʻi tā tātou i tuatāpapa nei inanahi ra. Nō te mea, ʻia hiʻo mai na tātou inanahi ra te faʻaauraʻa paʻi a te Atua i te parau nō Iuta i te huru o Totoma. E tae noa atu i te parau hoʻi e te mau taʻata, te feiā faʻatere. E te feiā faʻatere, e tae noa atu atoʻa i te parau nō te fenua tāpiri atu ia Iuta, muri rā ia Tamaria, ʻo te pū te reira faʻaearaʻa nō ʻĪteraʻera. E tē taʻa ra ia tātou tē faʻatae mai ra te Atua i te tahi fifi rahi ʻo tē ʻitehia ra i roto hoʻi i te mau taʻata ʻĪteraʻera tau. E tae noa atu nehenehe e parau te mau tiʻa arataʻi, tā te Atua atoʻa e hinaʻaro ra e faʻaara ia rātou. Nō te mea ʻua hōroʻa te Atua i te mana i roto ia rātou nō te faʻatereraʻa i te nūnaʻa ʻo tē riro ei māmoe. ʻO rātou hoʻi te mau tīaʻi, e tē ʻitehia ra te fifi, nō reira tō rātou tauʻa-ʻore-raʻa i te feiā riʻiriʻi, e te feiā e pārahi ra i roto i te veve. E tē taʻa ra ia tātou nō te mea, momoehia ra ia ʻĪteraʻera, ia Iuta atoʻa hoʻi ra, tae noa atu i teie nūnaʻa o ʻĪteraʻera, ʻua haʻatihia ra ia Iuta. Momoehia ra rātou, i tītīna rātou i roto ia ʻAifiti nā mua atu tō rātou mau metua. Tē taʻa ra ia tātou e uʻi ʻāpī teie, tē ora nei i roto i te oraraʻa, nō reira i Tanaana. E tē taʻa ra ia tātou te huru o te faito o tā rātou faʻanahoraʻa, ʻaita atoʻa i taʻa ʻē aʻe i te oraraʻa i ravehia e te faʻatītīraʻa a te ʻāti nō ʻAifiti nā roto hoʻi i te mau faʻatere, i niʻa hoʻi i te nūnaʻa o te Atua. E tē taʻa ra ia tātou, tē tīpeʻe atoʻa ra rātou i te reira fifi. Nō te reira hoʻi mau fenua ʻua haʻati ra tō rātou huru i tō rātou tiʻaraʻa. Teie rā, ʻua faʻariro te Atua i te parau nō teie nūnaʻa, nō reira tō Iuta te mau taʻata e pārahi ra i ʻō, e mau tamariʻi atoʻa nāna. Nō te mea e nāna nā te Atua, ʻo tō te Atua hinaʻaro e faʻaara ia rātou ʻia rave rātou i tā rātou ʻohipa, i au i te hinaʻaro o te Atua. E tē ʻite ra tātou, ʻo te ʻohipa tā rātou e haʻavī ra i te mau taʻata ʻua riro atoʻa ra mai te huru o te hara, e hara nā rātou mai terā huru tō Totoma nā mua atu i haʻamouhia e te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, paraparau na tātou inanahi nei. Te tahi taime e manaʻo tātou nō niʻa i te parau nō te faʻaturi, tō tātou ʻāfatiraʻa i te ture, i reira tātou e faʻahapaehia mai e te Atua. E tē taʻa ra ia tātou, te tahi atoʻa teie o te tīaʻoraʻa o te ture, tē parau ra paʻi Ietu, tē tuʻu atu nei vau i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī. E aha te faʻanahoraʻa ʻāpī? Nō reira e here ʻoutou ia ʻoutou iho mai iāʻu i here ia ʻoutou, i roto i te Ioane pene 13, 38, 35. ʻUa moʻehia ra ia ʻĪteraʻera i te faʻaʻohipa i te reira parau nō te here, e te aroha i tōna taʻata tupu. E tē taʻa ra ia tātou, mai tā Ietu e parau ra i roto i te Mataio pene 24, e tē taʻa ra ia tātou, pene 25, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo 41, tae noa atu i 46. Tē hōroʻa ra hoʻi Ietu i te mau hiʻoraʻa. Tē taʻa ra ia tātou, tē ʻore ra tātou e haʻapaʻo i te taʻata riʻiriʻi. ʻAore rā te feiā e pārahi ra i roto i te fare ʻauri, te feiā atoʻa i roto i te fare maʻi, te tahi atu ā te mau vāhi. Tē nā ʻō ra Ietu ʻia ʻore tātou ʻia haʻapaʻo i te reira. Tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻaita ʻoutou i rave ra, i ʻore anaʻe tātou e rave i te reira parau, nō te reira tautururaʻa i te reira mau taʻata, tē nā reira atoʻa ra tātou ia Ietu. Te auraʻa, tē tuʻu ra tātou i te parau nō te aroha o te Atua i niʻa i teie mau taʻata. Nō reira Ietu i parau ai, ʻo ʻoutou tē nā reira i te hōʻē taʻata ra, ʻia heihei riʻi, ʻo ʻōna ia. Te auraʻa, tē rave ra tātou i teie ʻohipa nōna. Nō te mea ʻua faʻaʻite mai te Atua, ʻo Ietu iho i tōna here ia tātou. E tē hinaʻaro ra te parau e haʻapiʻi atoʻa ra ia tātou, ʻia nā reira atoʻa tātou. Te tahi o te mau taʻata e ora nei i roto i te fifi. ʻAore rā, te tahi o te mau taʻata, noa atu ā i roto i te tino maitaʻi, tē fārerei nei tātou, faʻaoti te pure. Nā reira atoʻa tātou ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa. ʻEiaha rā e te mea, ʻia topa te reira taʻata i roto i te fifi, i reira tātou e fārerei. Te mau taime atoʻa, hahamanaʻo ra ia rātou e fārerei, taua parau. E hau atu ā pūpū te reira i mua i te, terā tō te Atua hinaʻaro. Ia ʻĪteraʻera mea nā roto i te faʻaararaʻa, ia Iuta mea nā roto i te faʻaararaʻa a Etetiera, tōna perofeta ʻia nehenehe e faʻahoʻi faʻahou mai i te parau nō te here e te aroha, e hau ai ʻia ʻitehia te parau tiʻa i roto i teie nūnaʻa. Te hau atu ā, te feiā e arataʻi ra. Nō te mea, i roto i tā tātou ʻīrava tāmau hoʻi i roto i te mita, te parau ra hoʻi, ʻia ʻitehia i roto i te parau tiʻa, ʻia ora i roto i te aroha, e hau atu ā, faʻahaʻehaʻa i mua i te Atua. Mai te peu ē, ʻeita te mau tiʻa arataʻi e faʻahaʻehaʻa i mua i te Atua, nāhea ʻōna faʻaʻohipa i te parau tiʻa, ʻaore rā te parau o te aroha, i tōna iho mau taʻata e ora ra i roto ia. Nō te mea, ʻaita te Atua i roto i te reira faʻanahoraʻa. ʻIa faʻaʻohipa anaʻe ra tātou i te parau, te haereraʻa i mua i te Atua, ʻia nā reira atoʻa ra ʻo Iuta i roto i te faʻaararaʻa a te Atua, tē nā ʻō ra e ora hoʻi ia te mau tiʻa faʻatere i roto i terā parau ē, i roto i te parau tiʻa, e tae noa atu i te aroha. Nō te mea, tē ʻitehia ra te parau nō te haʻehaʻa, te haereraʻa i mua i te Atua, e tae noa atu atoʻa i te faʻaʻohiparaʻa i teie mau taʻo, te parau tiʻa, e te aroha. Tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa rahi o teie parau tā Ezekiela e hinaʻaro ra e faʻaara i tōna nūnaʻa. Hau atu ā te mau tiʻa arataʻi. Mai tā tātou e parau i te parau nō te mau ʻorometua, te mau tīaʻi. I tano hoʻi terā manaʻo tā Ezekiela i roto i te pene 3. ʻIa ʻore ra e paʻi te mau tīaʻi e haʻapaʻo, e ara, e fifi te nūnaʻa. Nō te mea ʻia tae anaʻe mai te ʻenemi, nāhea te nūnaʻa e tiʻa atu, ineine i roto i te parau nō tāna ʻaroraʻa, mai te peu e ʻua taʻoto te mau tīaʻi. Nō reira, mea faufaʻa rahi teie parau tā Ezekiela e hōroʻa mai ra, e tano hoʻi nō tātou i teie mahana, teie parau ʻia faʻaʻohipa ra tātou i teie mau parau i roto i tō tātou ra. Te tahi taime, faʻaroʻo noa tātou i te mau parau faʻaʻāpīhia mai ra. Manaʻo e te hinaʻaro o te Atua, terā paʻi parau i roto i te reo tipe action. ʻIa faʻahou ā e faʻaroʻo noa, ʻohipa ra. Nō te mea e faʻatupuraʻa te reira i te parau tiʻa i roto i te taʻata, e hau atu ā te faʻaʻiteraʻa i te aroha o te Atua nō rātou, i roto atoʻa i tō rātou oraraʻa. Nō te taʻata atoʻa, ha? Māuruuru nō teie review-raʻa, tē hinaʻaro nei mau tāvini i te faʻaʻite e mea pāpū, ʻaita te Fatu e tāpiri i te mata i niʻa iho i te tahi atu mau huru ʻino. E te manaʻo ra ʻo Ezekiela i te parau tiʻa ʻore, e te tereraʻa faufaʻa, e te taʻua ʻore i te feiā veve. I roto i te haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei, e te piʻiraʻa o te faʻataehia e Ezekiela i te feiā faʻatere i te taʻua ʻore raʻa i te mau māmoe, ʻua riro te reira ei faʻautuʻaraʻa ʻino i mua i tō tātou Atua. Nō reira, ʻua riro te haʻapiʻiraʻa ei mea faufaʻa roa nō tātou tātaʻitahi, ʻia hinaʻaro tātou ʻia faʻatupu i te aroha, e faʻatupu i te parau tiʻa i mua i te mau nūnaʻa, i mua i te taʻata. Nō reira i te poʻipoʻi, Papi Willie, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa hopeʻa, ʻoia hoʻi te perofeta Isaia, e ʻua riro teie atoʻa haʻapiʻiraʻa nā tātou i te haʻapāpū ia tātou i mua paʻi i te tiʻaraʻa mai te perofeta Isaia, tē hinaʻaro nei te Atua e faʻatiʻa faʻahou i te parau tiʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata. E te parau ʻōmuaraʻa a Isaia nō nā pene 5, Papi Willie, ʻo te hōʻē ia ʻānoʻiraʻa nō te mau faʻahaparaʻa ʻuʻana i te tōtaiete, ʻo te pupu taʻata o te Atua, i te faʻaara nō te hōʻē haʻavāraʻa e tae ʻoiʻoi mai nō te pāhono i tā rātou faʻaruʻeraʻa i te Atua, e te mau ʻino e rave tāmauhia, te mau parau nō te tiʻaturiraʻa ʻia hinaʻaro te nūnaʻa e hoʻi mai i te Atua ra, e ʻia taui roa i tōna oraraʻa, e tōna tōtaiete. E terā te fā mātāmua roa, Papi Willie, a te perofeta Isaia, e ʻiriti mai ia tātou i tā tātou Pīpīria, i te pene mātāmua, te puta Isaia, i te pene 10, te ʻīrava 15, e tae atu te ʻīrava 23. Alors, Ésaïe chapitre 1er, alors, verset 15 jusqu'au verset 23. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 15 o te pene mātāmua, ʻia hohora mai tō ʻoutou rima, e pūroʻu vau i taʻu mata ia ʻoutou, e ʻia pinepine noa tā ʻoutou pure, e ʻore au e faʻaruʻe atu, e ʻua ʻī hoʻi tō ʻoutou rima i te toto. 16, e horoi ia ʻoutou, e ʻia mā ʻoutou, e faʻataʻa ʻē ʻoutou i te ʻino tā ʻoutou e rave ra i mua i tōʻu nei mata, ʻātīrā na i te rave i te ʻino. 17, e haʻapiʻi rā i te parau maitaʻi, e ʻimi i te mea tiʻa, e faʻaora i tei hāmani-ʻino-hia, e parau tiʻa rā tā te ʻōtare, e faʻatiʻa i te parau a te vahine ʻīvira. 18, e tēnā na, e faʻatiʻatiʻa ana tātou i te parau, tē nā reira mai ra Iehova, ʻia ʻuteʻute roa tā ʻoutou mau hara, e riro ia mai te hiona, e ʻia ʻuraʻura noa atu mai te faʻaʻio ra, e riro ia mai te vavai ra i te teatea. 19, ʻia tiʻa ia ʻoutou e ʻia faʻaroʻo ra, e ʻamu ia ʻoutou i te maitaʻi o te fenua nei. 20, e ʻia ʻore rā ʻia tiʻa ra, e ʻia pātoʻi mai, e pau ʻoutou i te oʻe ra, ʻo tā te vaha o Iehova teie e parau mai ra. 21, Auē hoʻi te ʻoire parau-tiʻa i riro ei faʻaturi e tiona i te parau-tiʻaraʻa, e tei roto iāna te parau-tiʻa i te vairaʻa, i teie nei rā, e taparahi taʻata ia, 22, e ʻua riro tō ʻoe ʻārio ei ota, e ʻua ʻānoʻihia tō ʻoe uaina i te pape, 23, e haʻapaʻo taiʻa tā tō mau ariʻi ra, e ʻāmui nō te feiā haru, tē tītau anaʻe ra i te taoʻa, e tē ʻimi ra i te taoʻa tāparu, e ʻaore rātou i tuʻu atu i te parau-tiʻa i te feiā ʻōtare, e ʻaore te parau a te vahine ivi i tae atu i mua ia rātou. Teie te aʻoraʻa mātāmua, Papi Willie, a te perofeta Itaia i mua ia ʻĪteraʻera. E aha paʻi tō tātou huru i mua paʻi i teie haʻapiʻiraʻa, teie piʻiraʻa tā Itaia i terā tau, e ia tātou i teie mahana? ʻOia. Papi Willie. I roto i teie piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae mai nei ia te perofeta Itaia, ʻo te piʻiraʻa atoʻa hoʻi tā te Atua e faʻatae mai i te perofeta Tamuera, ia Amota, ia Mita, ia Ezekiela, e teie poʻipoʻi tē tuatāpapa nei tātou i te parau nō te ʻohipa tā te Atua i faʻaʻite i te perofeta Itaia. Teie nei, hōʻē ā huru manaʻo tā te Atua faʻaʻiteʻiteraʻa i te mau perofeta tā tātou i taiʻo mai, te hepetoma atoʻa. Maoti rā, ʻo te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia nehenehe te pupu taʻata ʻia hoʻi faʻahou i te Atua ra. Nō te mea i roto teie tā ʻoe e taiʻo mai nei, ʻo te ʻohipa te reira o tei tupu i roto i te oraraʻa o te pupu taʻata o ʻĪteraʻera. Maoti rā ʻo te ʻoreraʻa, ʻeiaha e ʻaita te perofeta e tāuʻa, nō te mea te reo o te perofeta, te reo ia o te Atua, i faʻatae i te mau nūnaʻa, te nūnaʻa rā, te ʻore ra, nō te mea ʻeiaha ia moʻehia ia tātou, tē vai ra te tahi mau taime, ʻia parau na te mau perofeta i tā rātou parau, mea huru teiaha i te tahi taime, ʻere? E nā roto atoʻa paʻi i te reira teiaharaʻa tā te mau perofeta i parau i te parau i mua i te aro o te nūnaʻa, i ʻore atoʻa ai te nūnaʻa e tae roa i te tahi faito maitaʻi nō te pāhonoraʻa i te piʻiraʻa o tei faʻataehia mai ia rātou. E i roto i teie mau manaʻo nei, te manaʻo tumu, maoti rā, ʻia nehenehe te nūnaʻa ʻia fāriʻi, e hoʻi faʻahou i te Atua ra. E ʻite nehenehe te nūnaʻa ʻia hoʻi noa mai i te Atua ra mai terā, mā te ʻore e faʻanaho i te ʻohipa o tā te perofeta i faʻaue ia rātou. E mai teie, mai tā ʻoe e taiʻo mai nei, e rave rahi te mau tuʻuraʻa manaʻo tā te perofeta i tuʻu i mua i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia nehenehe te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia feruri ē, e ʻere paʻi nō te perofeta noa teie manaʻo. E manaʻo rā teie tā te Atua i tuʻu mai i te perofeta, e tā te perofeta e tuʻu ra i mua i te nūnaʻa. Nā te nūnaʻa e feruri i te mea maitaʻi, mai te peu ē ʻua parau te perofeta, e reo ia nō ʻō mai te Atua ra. ʻEre? E mai te peu ē, e reo nō ʻō mai te Atua ra, ʻaita atu ia rāveʻa i teie taime, maoti rā, ʻo te haʻapaʻoraʻa i te parau i parauhia mai te mau perofeta, nō te mea tā rātou parau e parau ra, e ʻere ia nā rātou iho, e parau ra nō ʻō mai te Atua ra. E ʻo tā te Atua e hinaʻaro, ʻia faʻaoti hope roa hia teie manaʻo nei, ʻia nehenehe te oraraʻa o te mau mero nō roto mai ia ʻĪteraʻera, ʻia ʻite i te Atua mau, e ʻia peʻe i te rēni arataʻi tā te Atua e faʻatae mai ra, nā roto mai te mau perofeta. E, māuruuru Papi Willie. Ana, tēnā Alfredo, i roto i te tāivaraʻa o ʻĪteraʻera, i roto i te aʻoraʻa tā te perofeta Itaia, i roto i te pene mātāmua, e tē hinaʻaro nei ʻo Itaia i te faʻaʻite te huru, e te niu o te Atua, e aha tāna hinaʻaro nō tōna nūnaʻa, e ʻia ʻore teie nūnaʻa ʻia vai noa i roto i te ʻoto, ʻia vai noa i roto i te māuiui, ʻia nehenehe rā ʻia haʻaferuri feiā e arataʻi nei i te nana māmoe mai tā tātou i ʻite inanahi nei, te mau pīʻai, te mau ʻorometua, feiā haʻapiʻi, e ʻia ʻore paʻi teie nūnaʻa ʻia morohi roa. ʻEre? E ʻia ʻore paʻi teie nūnaʻa ʻia māuiui noa, ʻia ʻoto noa, e ʻia nehenehe teie haʻavāraʻa nō teie nūnaʻa ʻia ʻitehia, e nō hea mai rā teie haʻavāraʻa nō ʻō mai i te Atua ra, te tahi manaʻo tō. ʻOia, pāpū maitaʻi nō te mea, te tumu o Itaia i piʻihia i te Atua nō te faʻaara ra hoʻi i teie nūnaʻa nō te ʻohipa tāna e rave ra. ʻUa rau te huru te ʻohipa i ravehia e teie mau tiʻa arataʻi, te haʻafāfānaʻoraʻa ia rātou iho. Roto i te mau mea e roʻohia mai ra i roto i te parau nehenehe, parau te mau ʻutuāfare atoʻa, e nehenehe tā tātou e ʻite ra i tō rātou faʻaʻohiparaʻa i te tahi o te mau ʻohipa e tano ʻore i mua i te Atua. Nō reira te perofeta i piʻi ai i teie mau tiʻa arataʻi ʻia nehenehe ʻia taui te faʻanahoraʻa, te auraʻa, ʻia hoʻi mai i te Atua, ʻia taui rā i te faʻanahoraʻa, ʻia haʻapaʻo i te reira mau faʻanahoraʻa, e ʻia paʻi tāviri paʻi te feiā riʻiriʻi i roto i tō rātou oraraʻa. E te mea tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra, tē nā ʻō ra paʻi i roto hoʻi i te ʻīrava tā tātou i taiʻo ra i ʻaraʻu iho nei, tē nā ʻō ra paʻi nei e faʻatiʻatiʻa ana hoʻi tātou i te parau, e tē nā reira mai ra Iehova. Teie nei, i roto paʻi i te tauʻaraʻa parau, te hinaʻaro o te Atua i teie nūnaʻa. Tē haʻapāpū ra te Atua, mai te peu e hoʻi mai ʻoutou, ʻutuʻutu noa atu ā tā ʻoutou hara. ʻUa ineine te Atua i te tauturu ia rātou, faʻariro ia rātou, fāriʻiraʻa ia rātou e mau tamariʻi, e atua, ʻia ora i roto i te parau, te parau tiʻa. Terā rā, tē ʻite ra tātou i roto i te faʻaararaʻa, i te faʻatoʻaraʻa hoʻi tō tātou tuahine Vaitavahine i te fifi paʻi i orahia e teie nūnaʻa, roto i te mau faʻaheporaʻa, e tae noa atu atoʻa i te tahi o te mau ʻohipa, nehenehe i niʻa i te fenua o te mau taʻata, nehenehe atoʻa teie mau taʻata e faʻatupu atoʻa i tā rātou ʻohipa tapihoʻoraʻa, tē taʻa ra ia tātou te raveraʻa i te tahi, nō te mea i roto i te pene 5 e tē faʻaʻite atoʻa ra i te reira. Tae noa atu i roto i tā rātou mau faʻaʻapu, tā rātou i tanu, e faʻaō atoʻa mai teie mau taʻata i te tahi o te mau ʻohipa tano ʻore, nō te raveraʻa i tō rātou iho hinaʻaro. E nō reira te perofeta e hinaʻaro ai, e faʻaara ia rātou ʻia taui. ʻIa taui paʻi, tāmata na, nō te mea tē parau ra paʻi ē, teie parau ʻia ʻuteʻute noa ra tā ʻoutou mau hara, e riro ia mā te, e rāveʻa paʻi tā te Atua. Noa atu ā terā ʻino tō ʻoutou, e rāveʻa tā te Atua, mai te peu e hoʻi mai ʻoutou iāna. E fāriu ʻoutou i te Atua, ʻua ineine e te Atua nō te faʻaʻore roa i te reira hara tā ʻoutou. E nehenehe e te Atua atoʻa ʻia hōroʻa mai i te tahi fānaʻo faʻahou. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 20, ʻia ʻore ra e tiʻa, ʻia pātoʻi mai, e pau ia ʻoutou i te ʻoʻe ra. Tē taʻa ra ia tātou. ʻIa ʻore paʻi rātou e fāriʻi i te reira piʻiraʻa tā te Atua. Tē nā ʻō ra, e tae mai hoʻi te utuʻa, te parau ra ʻoia ʻāraʻu, e nā vai paʻi te faʻautuʻaraʻa? Nā te Atua te faʻautuʻaraʻa. E te reira parau, faʻataehia ra Itaia, ʻaita hoʻi e taʻa ʻē ra, e tae noa atu hoʻi te anotau hopeʻa roa nei tā tātou e ora nei. Te reira piʻiraʻa, 10 i te piʻiraʻa ia Itaia, tā Itaia e faʻatae ra i mua i te nūnaʻa. E te piʻi atoʻa ra te parau a te Atua, ʻia taiʻo tātou i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa, te ʻApotarupo pene 24 i roto i te pahau nei, te mau ʻohipa atoʻa, e ō atoʻa ra i roto teie mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Itaia e parau ra. Nō reira, ʻia ʻite tātou mea faufaʻa teie parau. Te haʻapaʻoraʻa i te feiā riʻiriʻi, te tauʻaraʻa i tō rātou oraraʻa. Teie mahana, ʻite tātou, auaʻe te tahi o te mau pū tōtiare i teie mahana. Tē ʻimi ra i te mau rāveʻa, ʻia nehenehe riʻi e māmā riʻi mai ai te mau taʻata. Te tanoraʻa mau, nā te mau feiā faʻatere o teie fenua, e tuʻu te faufaʻa i roto o te tautururaʻa. Teie mahana, mea nā roto i te faʻaitoito noa ra te tahi o te mau taʻata, ʻāfaʻi tā rātou fānaʻo, ʻaʻahu, te māʻa, tei hea paʻi te mata o te feiā faʻatere. Nō reira, teie parau, e parau teie mai te peu ʻua parauhia Itaia, e parau atoʻa ra e faʻataehia mai ra i teie mahana. Roto ānei i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e roto ānei i te oraraʻa tōtiare rāpae atu faʻaterehia ra. E piʻiraʻa tā te Atua. E tē parau ra hoʻi te parau i ʻō nei. ʻIa ʻore ra ʻia tiʻa, ʻia pātoʻi mai, ʻo tē nā ʻō ra, e pau, ʻo tē nā ʻō ra, e pau ia ʻoutou i te ʻoʻe. ʻO te vaha ʻoʻe o Iehova, tē parau mai ra. E parau mau hoʻi tā Iehova, ʻia ʻore anaʻe e ora i roto i terā oraraʻa piʻiraʻa nā mua atu, ʻuteʻute noa tā ʻoutou hara, e rāveʻa tā te Atua e faʻariro ia ʻoutou, ia ʻoutou mai te vavai ra. ʻIa ʻore rā ʻia pātoʻi, e fifi tō muri mai. Māuruuru, ā. Papa Willie, i roto paʻi i te aʻoraʻa a Itaia, tē faʻahiti ra te ʻīrava 2 e te ʻīrava 3 te pene mātāmua o te puta Itaia, Ésaïe chapitre 1, verset 2 et 3. E mea faufaʻa roa teie nau ʻīrava e piti. Tē nā ʻō ra paʻi, e faʻaroʻo mai e te mau raʻi ē, e fāriu mai i tō tariʻa, e te fenua, e ʻo Iehova teie e parau nei, ʻua faʻaʻamu vau i te tamariʻi, e ʻua paʻari rātou iāʻu, e ʻua faʻaruʻe mai ia rātou iāʻu. E ʻīrava 3, tē ʻite nei te puaʻatoro i tōna fatu, e te ʻateni i tā terā vairaʻa māʻa, ʻaita rā ʻĪteraʻera i ʻite iāʻu, e ʻaore hoʻi tōʻu ra mau taʻata e haʻamanaʻo. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie piʻiraʻa, mai roto atu ia Itaia, Papi Will? E parau manaʻonaʻo teie parau, ā. ʻUa riro paʻi teie parau ei faʻahiʻoraʻa i te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, te huru o te Atua, te haʻapaʻo maitaʻi o te Atua i tāna mau tamariʻi. E nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, ʻua faʻaʻamu au i te tamariʻi, e ʻua paʻari rātou iāʻu, e ʻua faʻaruʻe mai rātou iāʻu. Tē ʻite nei te puaʻatoro i tōna fatu, e te ʻāteni i tōna fatu, e te vairaʻa māʻa, ʻaita rā ʻĪteraʻera i ʻite iāʻu. ʻAore hoʻi tōʻu ra mau taʻata i haʻamanaʻo mai iāʻu. Nā hea paʻi tātou i mua i teie parau, mai te peu paʻi e te hōʻē metua paʻi, e roaʻa noa tātou i te tahi ora, ē? ʻUa faʻaʻamu mai teie metua i tāna mau tamariʻi, e ʻua paʻari i tāna mau tamariʻi. ʻUa hōroʻa i te haʻapiʻiraʻa i roto i tāna mau tamariʻi. Te haʻapiʻiraʻa, ʻeiaha teie haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia nei i te fare haʻapiʻiraʻa. Teie haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia nei i te fare haʻapiʻiraʻa, e haʻapiʻiraʻa poritita ia. Teie haʻapiʻiraʻa tā te ʻīrava e parau mai nei, te haʻapiʻiraʻa ia nō te faʻaora i te parau nā te Atua i roto i te feruriraʻa o te tamariʻi. E te mea ia te reira e ʻerehia nei tātou te nūnaʻa māʻohi i teie mahana. Tē ʻāfaʻi nei tātou i tā tātou mau tamariʻi, ʻia noaʻa te parau tūʻite nō roto mai te fare haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe teie mau tamariʻi ʻia tiʻa atu i mua i te tōmite ānei, e tā rātou parau tūʻite, ʻia noaʻa tā rātou moni i te hopeʻa ʻāvae. Mai te peu haere noa tātou i niʻa i te parau nō te moni, e moni, e moni, e hopeʻa rā tō tātou, ʻoia hoʻi teie repo. ʻEre? ʻIa haere rā tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa tā te perofeta Itaia e parau ra, mai tā te Atua e parau i te perofeta Itaia e pāpaʻi. E tamariʻi ʻoutou nāʻu i mūtaʻa iho ra. E ʻua haʻapiʻi ai ʻoutou, e te mau mea atoʻa ʻo tei au ia ʻoutou. I teie nei rā, ʻia taiʻo noa tātou i te mea nā, te ʻīrava 4, nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 4 ē, auē ia nūnaʻa hara ē, e te feiā teiaha i te parau piʻo. ʻUa ui rātou i te parau ʻino, e tamariʻi taiva tā rātou i noaʻa mai. Te feruriraʻa paʻi o te Atua i teie parau, ʻeiaha noa e feruri noa te Atua i teie parau, ʻua mātaʻitaʻi roa rā te Atua i te huru o te ʻāʻau e vai ra i roto i teie mau taʻata. E hiʻo noa tātou i te parau tā tātou i ʻōmua mai i te monirē ra. Te parau tā tātou i ʻōmua mai i te monirē ra, i roto ʻo ʻĪteraʻera i te faʻatītīraʻa tō ʻAifiti, i roto i te roaraʻa hau atu i te 400 matahiti, mea ātea terā. E i roto i terā hau atu i te 400 matahiti, ʻua tātara mai te Atua ia ʻĪteraʻera mai roto mai i te faʻatītīraʻa tō ʻAifiti, e ʻua arataʻi mai ia rātou i roto i te mētēpara. E ʻua haʻapiʻi te Atua ia rātou i te mau mea atoʻa e au ia rātou ʻia ora, e tō rātou Atua. E te reira te mea i haʻapiʻihia ia ʻĪteraʻera, e i te pae hopeʻa, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, e ʻaita ʻo ʻĪteraʻera i taua i te Atua, e nō te mea ʻaita ʻo ʻĪteraʻera i taua i te Atua, e nehenehe atoʻa te tahi taime te Atua ʻia ʻore ʻia taua i ʻĪteraʻera. Terā parau ē ʻia ʻore ʻia taua, ʻaita ia te reira parau mai ra ia tātou ē ʻua faʻaruʻe te Atua. E vaiiho te Atua ia ʻĪteraʻera ʻia peʻe i te mea tāna hinaʻaro, mai tā tātou i ʻite i te mahana piti ra. Tē ani ra teie mau taʻata nei ia Tamuera, e māʻiti te tahi ariʻi nō mātou, nō te arataʻiraʻa ia mātou. E ʻua parau te Atua ia Tamuera ē, vaiiho i niʻa iho i tō rātou manaʻo, ʻa māʻiti te tahi ariʻi nō rātou, e nā rātou e ʻite i te pae hopeʻa o te fifi o tē nehenehe e fārereihia ʻia mana mai te hōʻē ariʻi nō te faʻatereraʻa ia rātou. Teie nei, Fredo, tei mua noa ia tātou te piʻiraʻa a Itaia, e tē nā ʻō ra ʻo Itaia i te ʻīrava 4, te pae hopeʻa o te ʻīrava 4 ē, e ʻua faʻaruʻe rātou ia Iehova, ʻua vahavaha rātou te moʻa i ʻĪteraʻera nei, e ʻua taiva faʻafiu rātou iāna. ʻĪrava 5, e te 6, tē nā ʻō ra te 5 ē, e i teiaha vāhi ʻia tāʻiri faʻahouhia ʻoutou, pēnei aʻe ʻo tē faʻarahi ʻoutou i tō ʻoutou taiva, e ʻua maʻihia te upoʻo atoʻa ra, e te ʻāʻau atoʻa ra, tei ʻati i te pohe, e te ʻīrava 6, mai te tapuaʻe ʻāvae tae noa atu i te upoʻo ra, ʻaita roa e vāhi maʻi ʻore, ʻo tē puta aʻera, e te paruparu, e te pē, e ʻaore i nāʻia, ʻaore i vehihia, e ʻaore hoʻi i haʻamarūhia i te rāʻau. Tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei, e taeaʻe Alfredo ē, noa atu te rauraʻa o te mau rāveʻa tā te taʻata e rave nei, e ʻaita e rāveʻa mai roto mai te taʻata, i ʻō anaʻe te Atua ra. Roa nō tāua te tahi hiʻoraʻa, te taeaʻe Alfredo, hōʻē paʻi taʻata, mīria tāna. ʻEre, ʻia pohe anaʻe ʻōna i te maʻi, e haere ʻōna e ʻimi i te mau taote atoʻa e vai nei i roto i te ao nō te rapaʻau iāna, e ʻaita teie mau taote e faʻaora nei i te taʻata mīria, ʻere, paʻi hopeʻa, ʻua faʻaruʻe. Teie nei, e aha atu ra paʻi e faufaʻa te ʻauʻauraʻa nā muri iho teie mau mīria, paʻi hopeʻa, ʻua pohe. ʻEre, tē piʻi nei ʻo Itaia ia tātou, ʻia hoʻi mai te Atua ra. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i te fifi paʻi i te hia ra i roto i te reira tau. I te parau ra mai te peu ē ʻua maʻi te upoʻo, ʻua tae roa te reira maʻi i niʻa i te tapu ʻāvae. E faʻahōhoʻaraʻa teie tā Itaia e hōroʻa mai nei. Nō niʻa i te huru te arataʻiraʻa e arataʻihia ra i te oraraʻa o teie nūnaʻa. Nō reira, ʻia hiʻo tātou mai te peu ē, te taʻata arataʻi, ʻaita tōna ʻatiraʻa e te Atua. ʻUa ʻite tātou, ʻaita hōʻē mea maitaʻi i roto i tāna faʻanahoraʻa. E aha tāna ʻohipa e rave? E ʻimi hoʻi ʻōna i te rāveʻa, te nounou i roto i tōna oraraʻa, ʻia monihia ʻoia. E aha tāna ʻohipa e rave? E faʻatupu hoʻi ʻoia mai te faʻatupu, te tute, ʻaore rā te tahi o te mau fenua, o te mau taʻata riʻiriʻi, e rave mai ʻoia i te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻia roaʻa iāna te moni. I tae noa atu atoʻa, nehenehe e parau, i niʻa atoʻa i tōna tiʻaraʻa haʻavā. ʻAita ʻoia e haʻavā i niʻa i te parau tiʻa, haʻavā hoʻi ʻoia, i niʻa hoʻi i te haʻavāraʻa, ʻaita hoʻi e tano i mua i te Atua. Nō reira e parau ra i te Atua i teie manaʻo, ʻia ʻino anaʻe te upoʻo. Te vāhi paʻi, i roto paʻi i te feruriraʻa. E te reira feruriraʻa, i roto i te parau o te taʻata arataʻi, e tae atoʻahia i niʻa i te nūnaʻa. E haʻavī atoʻa ia te nūnaʻa, e nehenehe atoʻa te nūnaʻa, e te nūnaʻa, e taʻata maʻi. Nō te mea, ʻaita e maitaʻi i roto i te faʻanahoraʻa. E tē taʻa ra ia tātou, te fifi i te hia ra i roto i te faʻaararaʻa Itaia, ʻia nehenehe rātou, ʻia hoʻi mai te Atua. Nō reira terā parau i ʻāraʻu ē, tā te ʻīrava 18 e parau ra, faʻatiʻatiʻa ana rā tātou i te parau. Te auraʻa hoʻi mai nā taua parau nā tātou. Te auraʻa e rāveʻa e tā te Atua i roto i te reira fifi, e maʻi terā. Maʻi rahi terā nō te nūnaʻa, e faʻatere ra i terā ra tau, hau atu ā te mau tiʻa arataʻi. E tae noa atu atoʻa i te mau taʻata e faʻanaho ra i te mau faʻanahoraʻa, roto i te oraraʻa tōtaiete tō te taʻata i terā ra tau. Nō reira te Atua e parau ai, faʻatae atu ai teie parau ia rātou, ʻia nehenehe e vaiiho, e vaiiho paʻi te reira huru, nō te mea i roto i teie manaʻo te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra ē, te vāhi, e tāʻiri faʻahouhia ai ʻoutou, pēnei ē ʻo tē faʻarahi e ʻoutou tō ʻoutou taiva. Te auraʻa te vāhi, te reira ʻoutou e papaʻihia atu ai, te auraʻa e tupu faʻahou ā, faʻarahi faʻahou ā rātou. Tō rātou ʻino, tō rātou tuʻa ātea atu i te Atua, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua maʻihia anaʻe rā te upoʻo, e te ʻāʻau atoʻa e ʻati noa i te pohe, tē taʻa ra ia tātou te fifi e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa i terā ra tau, i roto i te anotau tā te Atua e piʻi ia Itaia ʻia haere e parau teie parau. ʻIa nehenehe rātou ʻia hoʻi mai i te Atua. Nō te mea, e ʻere te reira te hinaʻaro o te Atua, ʻia nā reira rātou i tō rātou nūnaʻa. Nō reira e mau tamariʻi o tātou, tā tātou i parau i ananahi ra, e nānā nā te Atua. Nō te mea ʻua ʻite te Atua e tē vai ra, i roto i teie hāmani ʻinoraʻa, haʻavīraʻa, tē vai ra tāna mau tamariʻi. I teie anotau tā tātou e ora nei, tē haʻavī atoʻahia nei, i te parau mau, tē vai ra tā tātou faʻanahoraʻa, nehenehe e parau e pāruru i te oraraʻa, tiʻaraʻa faʻaroʻo. Tē vai ra terā mau rāveʻa. Tō terā nūnaʻa, tō terā nūnaʻa. Terā rā, i mua paʻi i te reira mau faʻanahoraʻa, mea pūai e hoa te feiā e arataʻi ra i roto i te faʻanahoraʻa tano ʻore. Nō te mea, tei reira pae te moni, tei reira pae te parau o taitara. Nō te mea, e nehenehe, ʻia rahi te pae ʻau taitara i reira, tei reira te moni, e mōrohi roa te parau nō te oraraʻa tiʻaraʻa taʻata. Te parau nō te tiʻaraʻa faʻaroʻo, e mōrohi, e nehenehe, e parau mau, e tūʻau ʻoia i tōna reo. Terā rā mea pūai e te faʻanahoraʻa paeʻau nō te moni. Nō reira, tā tātou e ʻite ra, te fifi, terā rā tau. Nō reira, i roto i te tahi mau faʻahitiraʻa tā tātou e hiʻo mai ʻāraʻuaʻe, i roto i te pene 3, ʻīrava 14. Te ʻohipa hoʻi a te mau taʻata arataʻi, mea parau e te mau haʻavā. ʻAita e tiʻa ra i niʻa i te tiʻaraʻa haʻavā mau. Tē rave ra i te tahi ʻohipa tano ʻore, haʻavīraʻa, e hau atu ā, ʻīaraʻa i te feiā riʻiriʻi, tō rātou iho mau fare, nehenehe e parau e tute-atoʻa-hia atu i te haʻateimahahia, e tae noa atu i te oraraʻa o te feiā veve. Nō te mea, ʻite tātou i teie mahana. Nā te feiā veve hoʻi e faʻatāmāʻa ra i te feiā veve, e parau vau ā. Feiā ravaʻi ʻore e haʻatāmāʻa ra i te reira mau taʻata. Mea iti roa te feiā e moni tā rātou e tuʻu ra i roto i te reira ʻāfata, faʻatāmāʻa i te feiā riʻiriʻi. ʻIte noa hoʻi te reira mau faʻanahoraʻa. Te feiā riʻiriʻi hoʻi teie e faʻatāmāʻa nei i te feiā nohoraʻa ʻore. Mea iti roa tā te feiā nō te aha, nō te mea tei reira tō rātou ʻāʻau, tei roto i tā rātou taoʻa. Moʻehia rā te parau o te taʻata. Te mea faufaʻa roa i mua i te Atua, maori rā o te taʻata. Tei hāmanihia i tōna huru e tōna hōhoʻa. Māuruuru, ē? Papi Willie, i roto paʻi i te ʻīrava 20 o te pene 1, tē faʻahiti ra paʻi ʻo Itaia, ʻia ʻore rā ʻia tiʻa ra e ʻia pātoʻi mai, e pau ʻoutou i te oʻeraʻa, ʻo tā te vaha ia o Iehova teie e parau mai ra. I mua paʻi i te faʻaararaʻa tā Itaia tē hōroʻa nei ʻoia i te faʻaararaʻa, ʻia ʻore te taʻata ʻia faʻaroʻo i te piʻiraʻa a te Atua, e fā pāʻatoʻa atu tātou i mua i te haʻavāraʻa. I roto i te pene 3 o te puta Itaia, te pene 10, te ʻīrava 13, tae atu i te ʻīrava 15. Alors, Ésaïe chapitre 3, versets 13 et 15, 13 à 15, tē nā ʻō ra te ʻīrava 13, e tē tiʻa nei Iehova, e faʻatiʻa i tāna parau, e ʻua tiʻa ʻoia i niʻa, e haʻavā i tōna taʻata. E ʻīrava 14, ei te haʻavāraʻa Iehova e fārerei ai i te feiā paʻari o tōna ra mau taʻata, e tō rātou hui ariʻi, ʻāreʻa ʻoutou, ʻua pau tāʻu ʻōvine ia ʻoutou, e te taoʻa haru a te taʻata ariʻi tei roto ia i tō ʻoutou mau fare. 15, ʻeiaha te mea e faʻaao ai ʻoutou i tōʻu ra mau taʻata, e i oro ai i te mata o te taʻata ariʻi, e tē nā reira mai ra te Fatu ra ʻo Iehova Tāpaota ra. Papi Willie, i mua paʻi i teie piʻiraʻa, e tē vai ra hoʻi te taime, te faʻanahoraʻa a te Atua, e fā pāʻatoʻa atu tātou i mua i tāna haʻavāraʻa. E, ʻaita e nehenehe, ʻaita, ʻere? ʻAita paʻi e nehenehe e parau ē, ʻaita te Atua i faʻaara. E rave noa tāua nā mua roa i te parau nō te pene 1, nō te puta Itaia, i te pene 1, e te ʻīrava 19. Nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 19, ʻia tiʻa ia ʻoutou ʻia faʻaroʻo ra, e ʻamu ia ʻoutou i te maitaʻi o te fenua. 20, ʻia ʻore rā ʻia tiʻa ia ʻoutou ʻia pātoʻi mai, e pau ʻoutou i te ʻoʻe ra. Roto i te reira parau, ʻaita paʻi hōʻē taime aʻe i hape te tohuraʻa a te Atua, i parau i te perofeta Itaia, mai tā tātou, mai tā tāua i taiʻo mai nei, i roto i teie tau manaʻo e rave rahi tāua i taiʻo mai nei. Tē hōroʻa mai ra iho ā te reira te tahi faʻaitoitoraʻa i te pupu taʻata o te Atua, ʻia faʻaea tāmau noa e te Atua atoʻa. ʻIa ʻore paʻi te manaʻo ʻia vai i rāpae au ai terā manaʻo ē, e tāpiʻi i niʻa iho i te Atua, ʻere? Nō te aha, nō te mea, e haere tiʻa paʻi ʻo ʻĪteraʻera i hea, nō te mea, nā te Atua i aupuru mai ia ʻĪteraʻera e tae roa mai i teie taime, e teie taime, ʻua tae ʻo ʻĪteraʻera i te tahi faito e au ai iāna i ora i roto i tōna oraraʻa, nāna noa e faʻaitoito, mā te ʻāpeʻeraʻa i te Atua, mā te ʻore paʻi e peʻe i tōna manaʻo faʻaitoito, nō roto noa iāna iho. E te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro nei i te hōroʻa mai ia tātou i teie poʻipoʻi nei, maoti rā, ʻia hiʻo i te ʻohipa tā te Atua i hōroʻa ia ʻĪteraʻera, e ʻo tā tātou e au ʻia peʻe mai, mai te peu ē, e peʻe tāmau tātou i te piʻiraʻa tā te Atua i faʻatae ia ʻĪteraʻera, nō niʻa i teie vāhi nei. Mai te peu e haere mai tātou i roto i te tahi manaʻo noa i ʻō nei, tē parau ra paʻi te ʻīrava 10, teie hoʻi pene 1 nei. Nā ʻō ra, e faʻaroʻo mai i te parau a Iehova, e te hui ariʻi o Totoma ē, e fāriu mai i tō ʻoutou tariʻa i te ture a tō tātou Atua ra, e te mau taʻata atoʻa o Totoma ra. I roto i teie parau nei, e hōhoʻa teie nō teie nei ao, ʻo Totoma e ʻo Tomora, e parau ia nō teie nei ao. Teie nei, e aha te tumu o Totoma i tae roa ai i teie faito? ʻUa faʻaruʻe ʻo Totoma i te parau a te Atua i roto i tōna oraraʻa. ʻAita ʻoia i niu faʻahou i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Atua, ʻo tei hōroʻa mai te maitaʻi nō rātou i terā taime, terā taime. E te tumu rahi a te Atua i faʻaruʻe ai ia rātou, e hau atu i te reira, ʻua tuʻu mai te Atua i te tahi taʻata, nō te faʻaʻiteraʻa i taua taʻata ra, e te Atua teie e paraparau mai nei iāna, e hau atu i te reira, ʻua piʻi te Atua i teie taʻata nei, ʻoia hoʻi te riro ei ʻite nō te Atua i roto i teie ʻoire nei o Totoma, ʻoia hoʻi te parau tamariʻi a Aperahama. Re? E nā te feraero Aperahama teie, ʻoia hoʻi ia Rota e tōna ʻutuāfare, ʻia haere i rāpae au. Nō te mea, ʻeita e nehenehe faʻahou tā te Atua e vaiiho noa ia Totoma i ora i roto i teie fenua nei, mā te ʻore ʻoia e pāruru i tāna mau tamariʻi. ʻIa haere mai tātou i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita atoʻa i taʻa ʻē te parau tā te Atua i faʻaara ia Rota e haere i rāpae au, e te parau tā tātou e faʻaara nei i tō te ao nei i teie mahana. ʻAita tātou e faʻaara nei i tō Tahiti noa nei. Tātou tē faʻaara nei tātou i tō te ao tāʻatoʻa. ʻIa nehenehe tō te ao ʻia feruri, e tei hea rātou i te tiʻaraʻa i teie mahana, e tē haere tiʻaturi ra rātou i hea. I roto ia i terā manaʻo tā Ioane faʻahiti i roto i te ʻApotarupo i te pene 21, e te ʻīrava 4, haere mai ʻoutou i rāpae au e aʻu mau tamariʻi ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia rave i tā rātou ra hara, e ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i tō rātou ra mau pohe. Teie nei, nā hea tātou i mua i teie mau parau, faʻaea noa tātou, ʻeiaha tātou e faʻaʻite. ʻEita, tō tātou tiʻaraʻa i teie mahana, maoti rā, ʻo te faʻaʻiteraʻa ia i teie mau taeaʻe, mau tuahine tō tātou e ora nei i niʻa iho i teie fenua i māʻohi nui nei, e nā roto i te reira vairaʻa, mai te peu ē e fāriʻi teie mau taʻata i te Atua. ʻEiaha rātou e fāriʻi mai ia tātou. Fāriʻi rā rātou i te Atua, i roto i te maitaʻi tā te Atua e pūpū ra nō rātou, terā mahana, i terā mahana, e ʻia hoʻi i te Atua ra, tō te Atua ïa hinaʻaro, e faʻaora te Atua ia rātou. E au ia i teie ʻīrava tā tātou i faʻaroʻo mai nei, i roto i te ʻApotarupo i te pene 21, i te ʻīrava 4. Māuruuru, te taeaʻe Alfredo, tē faʻahiti nei i te manaʻo i te ʻīrava 14, pene 1, ʻua pau tāʻu ʻōvine ia ʻoutou. Nē? Teie nei, ʻia pau te hōʻē taiete, e ʻere te mea maitaʻi. E i roto i te oraraʻa o te taiete, ʻeita e nehenehe noa e tāmau noa i te hōʻē oraraʻa mai terā, e au ʻia ravehia te tahi faʻaotiraʻa. E i mua i te faʻaotiraʻa a te Atua, teie ïa tāna faʻaotiraʻa i roto i te ʻīrava 7, e te ʻīrava 8 o te pene 5, te taeaʻe Alfredo. E tē nā ʻō ra, ʻo taua ʻōvine a Iehova Tāpaota ra, ʻo te ʻutuāfare ïa o ʻĪteraʻera, e te mau taʻata nō Iuta ra, ʻo tāna ïa ʻohi poupou, e ʻua tīaʻi hoʻi ʻoia i te parau au, e inaha, ʻo te faʻafaʻaao tei ʻitea, e ʻua tīaʻi hoʻi i te parau tiʻa, ʻo te auē ïa a te feiā hāmani-ʻino-hia ra. ʻĪrava 8, e pohe tō ʻoutou, ʻo tei ʻāpiti atu i te fare i te tahi fare, e ʻo tei ʻāpiti atu i te tahi ʻāua i te tahi ʻāua, e ʻaore atu ra te fenua toe nō te tahi ʻē, e toe noa ihora ʻoutou anaʻe ra i rōpū i te fenua. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou, ʻua riro paʻi te faufaʻa a te feiā riʻiriʻi i te pihaʻiraʻa nā te feiā moni. ʻIa faʻaau paʻi ʻoe i teie manaʻo tā Itaia e faʻaara ra i te nūnaʻa e hau atu ā te mau tiʻa arataʻi. E parau au ʻia hiʻo tātou i te mau ʻohipa fenua. E i terā ra tau, i roto atoʻa i te mau faʻanahoraʻa paturaʻa fare. I te faʻaearaʻa faʻahou tō te feiā riʻiriʻi. Tā tātou atoʻa i teie nei parauhia paʻi i teie mahana e tō mea nei, ānei terā? Tōmania. Tōmania. E oti noa te ʻohipa fenua ʻia ravehia. Nō te mea rā e faʻaʻohipa rahi noa te taʻata faʻatere, te mau taʻata e arataʻi nei i te taʻata ʻia hoʻi mai. ʻAti i terā pāpī ʻia hoʻi mai. ʻUa ʻite rātou mea nāfea te faʻaʻāfaro e faʻahoʻi i te fenua. Faʻataere noa rātou nō te aha, nō te mea tō rātou hinaʻaro e popoʻi mai teie mau fenua i roto i tō rātou rima. E ʻimiraʻa moni nā rātou. Te ʻohipa i ravehia i terā ra tau, ʻaita hoʻi ā te, ʻaita i mahana. Mea ʻaita rā te mau taʻata e ʻaraʻara ra i roto i teie parau tā Itaia. Mai te peu hinaʻaro rātou i ʻaraʻara, e vau tātou i ʻāfaʻi i teie parau i roto ia rātou. ʻIa ʻite rātou i te fifi, te ʻino o te hara tā rātou e rave ra, nō te tūʻinoraʻa i te oraraʻa o te feiā riʻiriʻi. Te feiā e fenua, ʻaita e fenua faʻahou, nō te mea te parau ra ē, e tiʻa rātou i rōpū, ʻua riro te mau vāhi atoʻa nō rātou. Te auraʻa, pauroa te mau ʻohipa, i terā ra tau, te ʻimiraʻa, te mau faufaʻa atoʻa, pauroa tei roto i tō rātou rima. Tē taʻa ra ia tātou te ʻohipa ʻaita ā te, ʻaita ʻohipa i tupu ra i terā ra tau. I teie mahana. E te ʻohipa i tupu ra i teie mahana, te ʻohipa fenua. Tāmini noa, haʻapeʻapeʻa nei, tātamaʻi noa te ʻutuāfare, e oti noa hoʻi teie mau, teie faʻanahoraʻa. Nō te mea rā ʻua tāhunahia e rātou, ʻua ʻite rātou e aha te mau ʻohipa nō te faʻaʻāfaro, ʻua tāhuna nō te mea nō tō rātou hinaʻaro i teie mau fenua tō te taʻata. ʻIa pārahi te taʻata i roto i te tahi o te mau vāhi tā tātou i ʻite ra i teie mahana, parauhia paʻi e fare nō te feiā riʻiriʻi. E ʻere te fare feiā riʻiriʻi, e fare rā nō te feiā moni, haʻatopa faʻahou ā te teimaha i niʻa i te tua o te feiā riʻiriʻi. Teie nei, e ui tātou, e tano teie parau i faʻaara mea nā ʻō nei. Mai te peu e tē parau mai ra te parau nā te Atua, e ʻāfaʻi tātou i te parau nā te Atua, te ʻohipa i tupu ra i terā ra tau. Te ʻohipa i tupu ra i terā tau, nō reira ʻo Itaia, nō te mea, ʻo vai te ariʻi i terā ra tau, ʻo Iotia. E ʻore anaʻe e tae mai te utuʻa a te Atua i niʻa i teie ʻoire nō Iuta, i reira ʻoia e faʻatere ai. ʻO ʻoia hoʻi te ariʻi, e terā te faʻanahoraʻa. Nō reira ʻo Itaia e tiʻa noa mai ai, nō te faʻaararaʻa terā te ʻohipa e tē tano tā ʻoutou e rave ra. ʻOhipa fifi roa, nō te mea ʻia hiʻo tātou i te parau nō te taʻata haʻavā. E turu ia i te taʻata riʻiriʻi. Te reira tōna tiʻaraʻa haʻavā, e hiʻo ʻoia i te pae o te feiā riʻiriʻi. Te ʻere. Te ʻere vai ra. Teie mahana e tiʻahia e te haʻavā i niʻa i te pae o te taʻata moni. Taʻo. E moni tā ʻoe. Haʻamāmūhia te taʻata riʻiriʻi. ʻAita hoʻi ā te, ʻaita ʻohipa i tupu i terā ra tau. E te ʻohipa e tupu ra i teie mahana. Nō te mea ʻua faʻaara teie, e parau tau teie. E parau faʻaararaʻa teie. Tā te Atua hinaʻaro ra e faʻatae mai ʻia araara ra te mata o te feiā e arataʻi nei i te fenua ʻia arataʻi ra mā te mataʻu, mataʻu i te Atua. Māuruuru te, e tō, Papi Willie, e aha roa tāua e hiʻo, e aha rā tā te Atua rāveʻa i hōroʻa mai, nō terā nūnaʻa, e tae mai ia tātou i teie mahana. I roto i te Itaia i te pene 59, i te ʻīrava 14, e te ʻīrava 20. Ésaïe chapitre 59, verset 14 et le verset 20. E tē faʻahiti nei te taiʻoraʻa o taua ʻīrava 14 ra, e ʻua hoʻi te parau au ra i muri, e tiʻa ʻē noa ra te parau-tiʻa, e ʻua tōriri noa hoʻi te parau mau i roto te aroā, e ʻaore aʻera te parau tītīʻaifaro ra i ō mai, ʻīrava 20, e tae mai hoʻi te Faʻaora i Tiona, i te feiā i fāriu ʻē i te ʻino i roto ia Iatopa ra, e tē parau mai ra Iehova. I roto i teie nā parau nei, Papi Willie, a Itaia, tē hōroʻa mai nei ʻo Itaia i te rāveʻa ʻoia hoʻi, ʻia faʻatupuhia te parau-tiʻa, e ʻia ravehia i tōna faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi. Teie nei, nō te rave i teie faʻanahoraʻa, Papi Willie, e tē hōroʻa mai nei i te ʻīrava 20 ia tātou te rāveʻa, e tae mai hoʻi te Faʻaora i Tiona. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, e ʻo vai teie Faʻaora i Tiona, Papi Willie? E haere tāua i te ʻīrava, haere mai tāua i roto i te reira uiraʻa tā ʻoe, ʻo vai teie Tiona. Teie Faʻaora i tae mai i Tiona. I te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua hoʻi te parau au i muri. E tē tiʻa ʻē noa ra te parau-tiʻa. ʻUa tūrori noa hoʻi te parau mau i roto i te aroā ra. e ʻaore aʻera e parau faʻatītīʻaifaro i te reira. Mai te peu ē tē faʻahiti ra te perofeta Itaia i te parau, mai teie te huru. Tē faʻahiti ra ʻōna i te parau nō tōna tau. Tē faʻahiti atoʻa ra rā ʻoia i te parau nō teie mahana tā tātou e ora nei. ʻIa au hoʻi tā te taeaʻe Alfredo e tātara ra i nā ʻō nei. ʻOia hoʻi tō tātou mau fifi i teie mahana, mai tei fifihia ana i te anotau ia Itaia. E mai te peu ē, tē parau ra te perofeta Itaia i ʻō nei i roto i te ʻīrava 14 ē, e ʻua hoʻi te parau au i muri. ʻOia hoʻi, ʻaita tō te parau mau e faufaʻaraʻa faʻahou ʻia faʻaauhia paʻi i teie mahana tā tātou e ora nei, i roto i te tahi mau hiʻoraʻa. E tē tiʻa noa aʻera te parau tiʻa, e ʻua turori roa hoʻi te parau mau i roto i te mau aroā. ʻUa turori roa hoʻi te parau mau i roto i te mau aroā, te auraʻa, ʻaita te taʻata e niu faʻahouhia ra i niʻa iho i te parau mau. Teie nei, i roto i te parau mau e faʻahitihia ra i ʻō nei, e parau mau teie nō niʻa i te aha, nō niʻa i te oraraʻa aha? E ʻere nō niʻa iho i te oraraʻa tō tiare, e ʻere nō niʻa iho i te oraraʻa tō taiete, nō niʻa iho rā i te peʻeraʻa te taʻata, i te ʻoreraʻa te taʻata e taua faʻahou i tā te Atua. Parau tiʻa a te Atua. Voilà, te parau tiʻa a te Atua, tā te Atua i tuʻu mai, mai roto mai i te perofeta Itaia. E mai te peu ē, eʻita te nūnaʻa o teie mahana e peʻe faʻahou i niʻa iho i te parau mau a te Atua, e fifi ʻōna ʻia tae i te hōʻē taime. E ʻo te mea ia tā te Pīpīria e arataʻi mai ra ia tātou, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 15, e ʻaita atu ra i ʻitehia te parau mau. E ʻo tei ʻore e rave i te ʻino ra, ʻo te pau ia i te haru. ʻUa hiʻo mai ra rā Iehova, e ʻua faʻatupu iho ra i tōna riri nō te mea ʻaita e faʻaauraʻa parau. Roto i teie hiʻoraʻa manaʻo tā tātou e au ʻia ʻite, maoti rā ʻo te Atua i tōna tiʻaraʻa, e te taʻata ʻo tāna e parau ra mai roto mai i te perofeta Itaia, i tōna tiʻaraʻa. Tā tātou ʻohipa e au ʻia rave i teie mahana, maoti rā, mai tā tātou iho ā e parau noa na, ʻaita atu e hororaʻa tā tātou e au ʻia horo i teie mahana, maoti rā, te Atua. E haere tātou i te Atua ra, nō te mea, tē tīaʻi mai ra te Atua ia tātou, ʻia taui tātou i tō tātou haereʻa, ʻia au i te mea ʻo tā tātou e māramarama ra, mai roto mai te piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae mai ra ia tātou. Nei, te taeaʻe Alfredo, tē hōroʻa mai nei te perofeta Itaia i te faʻaararaʻa i terā nūnaʻa i terā tau, ia tātou i teie mahana, e tae mai i te tahi faʻaora. ʻEre? I roto i te pene 9 te puta Itaia, ara, Isaïe chapitre 9, i te ʻīrava 6, e te ʻīrava 7, te taeaʻe Alfredo, i roto paʻi i teie faʻaararaʻa tā Itaia nō te tātararaʻa i tō tātou fifi, nō te mea mai roto atu teie e rāveʻa nei, ʻoia atoʻa tei piʻi i te mau pipi i roto i te Mataio i te pene 24, ʻia ʻite anaʻe ʻoutou i taua mau mea ra, ʻanana i tō ʻoutou mau mata i niʻa. Tē faʻahiti ra te ʻīrava 6, ʻua fānau mai hoʻi te hōʻē tama nā ʻoutou, ʻua hōroʻahia mai te hōʻē tamariʻi nā ʻoutou, e i niʻa i tōna ra tapono te hau vai ai, e maʻirihia tōna iʻoa ʻia hau ʻē, e aʻo, e te Atua pūai, te Metua nō te uʻi a muri atu, te Ariʻi nō te hau. ʻĪrava 7, e te tupuraʻa o tōna mana i te rahi e tōna hau, ʻaore ia e hopeʻa, e mana hoʻi ʻoia i niʻa i te terōno o Tāvita, e i niʻa i tōna ra pātireia, ei haʻamau, ei faʻaitoito i te reira, mā te parau au e te parau tiʻa i teie nei, e a muri noa atu, e nā te itoito o Iehova Tāpaota teie e rave. Te taeaʻe Alfredo, i te tāua, tō tātou manaʻo e faʻaʻite nei, e hiʻo mai tāua, tātou te Pīpīria farāni e faʻahiti ra. ʻIa nehenehe paʻi tātou ʻia māramarama maitaʻi. I roto i te Pīpīria farāni, ʻo te ʻīrava 5. ʻEre? I roto i te Pīpīria Tahiti, te ʻīrava 6. E tē faʻahiti nei te ʻīrava 5. Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera Admirable, Conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. E tē faʻahiti nei te ʻīrava 6 ē, donner à l'empire de l'accroissement et une paix sans fin au trône de David et à son royaume, l'affermir et le soutenir par le droit et par la justice, dès maintenant et à toujours. Voilà ce que fera le zèle de l'Éternel des armées. Mea raʻa maitaʻi, te taeaʻe Fredo, teie nei te uiraʻa, nō vai teie parau ʻo tē faʻahiti ia te perofeta Itaia i terā tau, e tae mai ia tātou i teie mahana. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te faʻahitiraʻa Itaia. E te parau hoʻi te reira nō te hōʻē tama tē haere mai i muri ra ʻo Ietu. ʻUa ʻite tātou ʻua haere mai na. I ʻō nei, nō te haʻamau paʻi te fifi i orahia ra e te taʻata, tōna nūnaʻa, e tae noa atu i tāna mau tamariʻi i teie anotau. Muri ra e ʻo Ietu i hoʻi mai. Teie e faʻaʻitehia nei i ʻō nei, te parau nō Ietu. I roto anaʻe ia Ietu, ʻaita teie ʻohipa faʻahou e ʻitehia, nō te mea ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu, e haʻamauhia teie mau ʻohipa tahito. Teie mau ʻohipa tā tātou e tuatāpapa iho nei. Teie rā, i roto paʻi i te manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra. Te ʻohipa nō te haʻavīraʻa i te feiā riʻiriʻi. Te raveraʻa i tō rātou oraraʻa, te faʻaruraʻa i te fenua, tāpeʻaraʻa i te mau faʻanahoraʻa. ʻUa tupu te reira mea i roto i te anotau o te ariʻi, ʻo tē faʻaara mai ra, ʻo tē tupu atoʻa ra i teie mahana. Nō te haʻamau roa i teie ʻohipa, te ʻino. Nō te mea, te parau ra paʻi ē, te ʻōfatiraʻa i te ture e hara ia. Teie i ʻō nei, te ʻōfatiraʻa ia o ʻĪteraʻera, te feiā arataʻi, te mau haʻavāne, te mau ariʻi, te mau hui ariʻi, te mau faʻanahoraʻa atoʻa e ora ra i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa. Muri ra te ʻōfati ra rātou i te ture a te Atua. ʻUa riro atoʻa te reira ei hara. Nō te hōroʻaraʻa mai i te fānaʻo faʻahou nō teie nūnaʻa ʻia maitaʻi, ʻia tupu tōna oraraʻa maitaʻi, muri ra, parau ia nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. Teie tā tātou e taiʻo nei, ʻua fānau mai, ʻua tae mai nei, ʻua haere mai na. Faʻaara te Faufaʻa Tahito i te parau nō tōna hoʻiraʻa mai. ʻUa tae mai rā, tē faʻaʻite ra te Faufaʻa ʻĀpī, ʻua tae mai. ʻUa pūhapa mai i roto ia tātou. Teie rā, e te parau ra te parau nā te Atua, e hoʻi mai ʻoia. ʻIa hoʻi nei mai ʻo Ietu, teie mau paʻi mau ʻohipa. Mai te peu ē, te ʻohipa tei ravehia i roto i te pōiri, te ʻohipa ʻino i ravehia. E vauvau mai te Atua i mua i te taʻata, te mau taʻata atoʻa. E te reira rā mau ʻohipa, ʻo te feiā i rave i te reira, ʻua ʻite tātou e utuʻa tā te Atua. Nā te taʻata tātaʻitahi e rongo i tāna hoa utuʻa. ʻOia. E au ia tātou ʻia pāpū maitaʻi. ʻOia, teie rā, e rāveʻa tā te Atua. Mai te peu ē, ʻua topa tātou i roto i te hara, e rāveʻa tā te Atua. Te parau ra ē, ʻia faʻaʻore anaʻe tātou i tā tātou hara. E tiʻa i te Atua i te faʻaʻore mai. Tē nā ʻō ra, mea pāpū maitaʻi te reira. Terā rā, mai te peu e tāmau noa i roto i te reira oraraʻa, hiʻo ʻore ra i te feiā riʻiriʻi. Tāmau i te haʻavī rātou, faʻahepo ia rātou, hāmani ʻino ia rātou, e utuʻa hoʻi, e ʻere faʻahou ā te utuʻa maitaʻi, e utuʻa hoʻi rā nō te pohe tā te Atua e hōroʻa mai. E ui paʻi ia tātou i te Fatu, tei hea vau i te raveraʻa i te reira, nā ʻō hia mai e te Atua terā. E ʻere noa i niʻa i tā tātou mau peu tā te ture e parau ra. Te ʻīā, te atu, te faʻature, niʻa rā i tō tātou haʻapaʻo ʻore. Te parau ra hoʻi o Pauro, i roto i te tahi faʻahitiraʻa tāna, i roto i te Firipi. ʻO te ʻore haʻapaʻo maitaʻi i tōna ʻutuāfare. Tē nā ʻō ra ē, mea fifi roa, mea ʻino roa e tū ia i te reira taʻata, ia, tōna ʻino hau atu, tōna ʻino ʻua hara. 10 mai terā mau taʻata infidèle, te auraʻa terā mau taʻata i rāpae. E parau i terā parau, nō roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. I ʻō nei, e parau atoʻa te reira nō te nūnaʻa o te Atua, tā te mau tiʻaraʻa taʻi haʻapaʻo i mea nei, e haʻapaʻo ra, mea fifi roa. Nō reira, te parau nō te haʻapaʻoraʻa, e ʻere noa i te parau nō te, ia, parau nō te ora, e ʻere noa i niʻa noa i te haʻapaʻoraʻa i teie ture. E ora rā i roto i teie ture. Nō te mea i roto i teie ture, e tē haʻapāpū mai ra, e hiʻo tātou i tō tātou taʻata tupu roto roa i te fifi. Māuruuru te taeaʻe Fredo, tē taʻa ra tātou ē, i roto i teie faʻaararaʻa a te perofeta Itaia, tē faʻaara mai nei Itaia te fānauraʻa o te Metia. I roto i te Faufaʻa Tahito tau tenetere i muri ia tātou, e ʻua faʻaara mai te ʻevaneria ia tātou, te faʻaara mai o te Metia, i roto i te puta a Mataio, i te pene 1, e i roto i te ʻīrava, te pene 11 Papi Willie, e nō te haʻapāpūraʻa teie tohuraʻa tā Itaia, E roto i te pene 11 mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 4, e tāmata tātou i te faʻaʻoiʻoi ia. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 1, alors, Ésaïe chapitre 11, versets 1 à 5. Tē nā ʻō ra, e tupu te hōʻē ohi nō roto i te tumu ra o Iese, e riro te hōʻē ʻāvaʻe nō roto i tōna aʻa, e tōna hotu rahi. E vai ā te vārua o Iehova i niʻa iāna, te vārua o te paʻari e nō te ʻite, te vārua faʻaao e nō te pūai, te vārua nō te ʻite e nō te mataʻu iā Iehova. E rahi hoʻi tōna ʻite i te mataʻu iā Iehova, e ʻore hoʻi tāna parau e faʻaauhia i te ʻitea e tāna mata, e ʻore hoʻi ʻoia e aʻo i tā tōna tariʻa i faʻaroʻo ra. ʻĪrava 4, e haʻavā rā ʻoia i te taʻata riʻi mā te parau tiʻa ra, e tuʻu hoʻi ʻoia i te parau au i te feiā māmahu o te fenua nei, e tāʻiri ʻoia i te fenua nei, e tē papaʻi ra i tāna vaha, e pohe te paieti ʻore iāna i te mataʻi o tāna vaha. E ʻīrava 5, e te parau tiʻa ra o te tātua ra, tātua ia o tāna taʻūpū, e te parau mau ra, ʻo te ruʻuruʻu ia o tāna ʻōpū. Papi Willie, te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i teie faʻahitiraʻa nō niʻa iho i te ʻāvaʻe nō roto i te tumu nō Iese. ʻIa paʻi ia manaʻo, ʻia paʻi ia moʻehia ia tātou ē, ʻo Iese ra te metua o Tavita. ʻĀmene. ʻEre? E mai te peu ē ʻua riro ʻo Iese ei tumu, mea nā reira atoʻa mai ʻo Ietu te haereraʻa mai, e tāpaʻo faʻaʻite ia ē, ʻaita ʻo Ietu i fānau-noa-hia i roto i te tahi mau tiʻaraʻa, mea ʻāfaro te mau mea atoʻa. ʻUa ora mai ʻo Ietu i roto i teie ʻānaʻiraʻa fētiʻi o tei nā roto atoʻa mai te ʻino i muri iho. Terā rā, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i tōna taeraʻa mai, mai te peu paʻi e hiʻo mai tātou i roto i te Mataio i te pene 1, e te ʻīrava e 21, taiʻo tātou i te reira parau, Mataio i te pene 1, te ʻīrava e 21, ʻīrava mātauhia teie tātou, nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava e 21, nā ʻō ra, e te tamaiti tāna e fānau ra, tā ʻoe ia e topa atu iā Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. Noa atu ā paʻi ē, mea nā roto mai ʻo Ietu i te ʻōpū o Iese. E nehenehe ia ʻia parauhia ē, nā roto mai i te ʻōpū o Tavita. E ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te tereraʻa ʻōpū fētiʻi paʻi tā tātou e parau nei i teie mahana. Teie nei, mai te peu ē tē ʻite ra tātou ē, te mau tupuna o Ietu, ʻo tei rave nei te hara, mea nā reira mai ʻo Ietu te haereraʻa mai. ʻAita paʻi ʻo Ietu nā roto noa mai te tahi faito mea ʻāfaro te mau mea atoʻa e tae mai iāna. ʻAita, i roto i teie ʻīrava e 21, teie ia tā tātou e ʻite nei, tā te merahi ia e parau ra iā Iotefa ē, e te tamaiti tā ʻoe e fānau, ʻoia hoʻi tā Maria e fānau, ʻo tā ʻoe ia e topa atu te iʻoa iā Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata. ʻA i ʻō tātou e tāfifi ē. I roto i terā parau ē, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. I parau nei te Pīpīria, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. Te taʻatoʻaraʻa ia o te mau taʻata o te ao nei tā te Atua e faʻaora? ʻAita. Tōna taʻata. ʻOia hoʻi, te feiā ʻo tei fāriʻi iā Ietu ei Atua nō rātou, ei Ariʻi nō rātou. Terā anaʻe te mau taʻata tā Ietu e fāriʻi. Nō te mea, ʻia au i teie parau, e te tamaiti tā ʻoe e fānau ra, tā ʻoe e topa atu iā Ietu, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava e 23, teie noa hoʻi pene i raro noa mai. Nā ʻō ra, inaha, e hapū te hōʻē Paretenia. E te tamaiti ʻo tāna e fānau ra, ʻo tā ʻoe ia e topa atu te iʻoa ia ʻEmanuera, ʻoia hoʻi te Atua i ō tātou nei e ʻiritihia. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te ʻohipa tā Ietu i haere mai i roto i teie nei ao, nō te mau tāfifiraʻa ia ʻo tei tāfifi nā mua. Nō hea teie tāfifiraʻa i tiʻaraʻahia mai nō roto roa mai te ʻō i ʻEtene. E tō te Atua hinaʻaro e faʻahoʻi faʻahou terā huru nā mua aʻe i te hara, i roto i tō tātou oraraʻa, tātou e ora nei i teie mahana. tātou e hinaʻaro nei, ʻia fānaʻo aʻe ā tātou i te tahi oraraʻa maitaʻi, hou tātou e hoʻi ai i raro i te repo o te fenua, ʻaore rā, hou tātou e tīaʻi e mea e ʻite ai ia Ietu i hoʻi mai. Nō te aha teie parau i hinaʻaro ai te parauhia, nō te mea, tei roto tātou i te tahi oraraʻa tōtiare ʻāfaro ʻore i teie mahana. E ʻua hinaʻaro te taʻata i te parau tiʻa i te hī. ʻAita, ʻua moʻe roa, ʻia au i tā tātou i tuatāpapa mai i roto i te mau ʻīrava. ʻUa moʻe, moʻe roa te parau nō te parau tiʻa, ʻoia hoʻi te parau nō ʻō mai te Atua ra, i tā tātou parau hāmani noa hia. Māuruuru Papi Willie, ā. Te taeaʻe Fredo, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, e mea rahi ā parau nehenehe e parau nei i te haʻapiʻiraʻa nei, ā. I roto i te pene 42 i te puta Itaia i te ʻīrava 4, teie pene 12 tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 7, te mau taeaʻe, te mau tuahine. I roto rā i te ʻīrava 4 nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 4, e ʻore tōna mana e iti i te paruparu, e ʻia haʻamauhia e ana te parau tiʻa i te fenua nei, e tiʻa ai mai hoʻi te mau fenua roa i te ture e nāna ra. Tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei ē, te parau paʻi nō te parau tiʻa ʻo tei ʻore i aurarohia, ʻo tei ʻore i faʻaturahia. Nā vai e ʻāfaʻi mai i te parau tiʻa, nā teie Faʻaora, tō tātou Faʻaora ʻo tei pohe i Kalivari, e ʻo tei tiʻa faʻahou mai i niʻa, e ʻāfaʻi mai i te parau tiʻa i niʻa i tōna vairaʻa. Taeaʻe Fredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te manaʻo paʻi. Faʻaarahia e Itaia, nō niʻa hoʻi i te huru o Ietu. I paraparau na tātou i te parau tiʻa, parau na tātou i te parau nō te aroha, e hau atu ā tō te taʻata huru i mua i te Atua i te ʻāʻau haʻehaʻa. E tē hōroʻa mai nei teie parau ʻōpaniraʻa nō tātou, i taua taʻata parau tiʻa ra maori rā ʻo Ietu. Nō te mea tei roto iāna te parau tiʻa, nō reira te parau ra hoʻi te parau ʻo vau te ʻēʻa e te parau mau. E te ora. E te ora. Nō te mea e parau mau tā Ietu. Nō reira i te hōʻē taime, e te parau ra paʻi ʻo Pirato ia Ietu. Faʻaʻite mai na ʻoe i te parau tiʻa. E aha paʻi terā parau tiʻa? Nō te mea, hinaʻaro rahi tō Pirato ʻia ʻite. E, nō reira, te faufaʻa mau te parau tiʻa maori rā ʻo ʻoia iho. ʻO taua ʻevaneria ora ra. Te mea e au atoʻa ra i te taʻata ʻia fāriʻi, ʻia ʻite ʻoia te huru o te Atua, ʻo Ietu e taʻata parau tiʻa ʻoia. E tō te Atua hinaʻaro, nā roto i tāna Tamaiti i faʻaʻite mai taua parau tiʻa ra i mua i te taʻata i te huru o te Atua, maori rā e Atua aroha. Tō te Atua, e ʻere noa i niʻa i te feiā taoʻa noa, i niʻa atoʻa i te feiā riʻiriʻi. Nō te mea, nō te nounou ra, nō te hara i ravehia, te hinaʻaro o te Atua e faʻatiʻa faʻahou i tāna parau tiʻa ʻia ʻite atoʻa te taʻata, e mea te hia te huru, e aha te huru o te Atua, e aha tā te Atua ʻōpuaraʻa i taua parau tiʻa nei i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Nō reira, mea faufaʻa nō tātou i teie mahana, ʻia ʻite tātou i te parau tiʻa maori rā ʻo Ietu iho, ʻia pārahi taua parau tiʻa ra i roto i tō tātou oraraʻa hau atu ā, te parau tā tātou i tuatāpapa i teie hepetoma, ʻia ora tātou e taua parau tiʻa ra, ʻia ʻite tātou mea nāhea tātou i te faʻaʻohipa i taua parau tiʻa ra. Tā tātou i fānaʻo i roto i te mau taʻata e ʻauaha ra e tātou i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, nō te mea hinaʻaro rahi tō te Atua ia tātou. ʻIa ora tātou e ʻōna, e hau atu ai i te mau taime atoʻa, e hau, e tae atu ai i te mahana e tae mai ai tāna Tamaiti. Te manaʻo, parau mau mea rahi ā te manaʻo nō niʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te poto ra o te taime, te atoʻa terā manaʻo. Māuruuru atoʻa te fānaʻo mai, tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Nō te mea te hepetoma i mua ia tātou, e tuatāpapa tātou i te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te haʻamoriraʻa a te Atua poiete. E mai roto atu te haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, e pūʻoi teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i te hepetoma i mua nei, i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa tā tātou e faʻahiti iho nei, i teie hepetoma. E ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana, e faʻaineine tātou nō teie mahana tāpati, ʻo tē fātata i te faʻanahohia e te feiā ʻo tē poietehia e te Atua, e ʻia haʻamori e tātou i tō tātou Atua, mā te maitaʻi e te hau. E nā Papi Willie e ʻōpani mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. Faʻaea noa tātou i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here, māuruuru maitaʻi nō teie taime fānaʻo tā ʻoe i faʻatae faʻahou mai ia mātou i teie vāhi. I ʻō nei ia mātou e paraparau ai i te tahi vāhi nō roto mai tā ʻoe ra parau mau, tā mātou i faʻaoti iho nei i teie taime. Nō reira, haʻamaitaʻi taʻa ʻē ʻoe i te mau taʻata atoʻa tē toro mai ra i tō rātou tariʻa nō te faʻaroʻo i teie mau parau. Hōroʻa atoʻa rā ʻoe i te tahi faʻaferuriraʻa ia rātou. ʻEiaha teie mau parau ʻia riro noa ei mau parau faʻaroʻo-noa-hia e tiʻa atu ai. Te mea faufaʻa rahi, te faʻaroʻoraʻa e te haʻapaʻo-roa-raʻa. Nō te mea teie parau tā mātou e paraparau nei, e ʻere ia i te mau parau mea ʻimi-noa-hia nā rāpae au ʻaita ia puta. E parau rā teie nō roto roa mai te vaha o tō tātou Atua, ʻo tei hōroʻa mai ei puta arataʻiraʻa, ei mau manaʻo arataʻiraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e faʻaitoito atoʻa ra ia tātou, e tae noa atu i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Nō reira, e tō mātou Atua, tō mātou te hinaʻaro tāparu poto noa ia ʻoe i teie taime nei. Te mau maitaʻi rau tā mātou i ʻore noa ʻaita ani ia ʻoe, tā ʻoe rā e ʻite ra ʻo tē au nō mātou, nā ʻoe te reira e hōroʻa mai nā roto i te mana o tō ʻoe aroha. Te mea e te Atua i tā mātou pure, faʻaʻore i tā mātou hara, i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.